وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، خصوصا إلى مؤلف الكتاب الشيخ محمد عبد الوهاب الشعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم وبعلوم سائر الصالحين. إلى أن قال: ويكتفي بها منهم الشيخ أمين الدين الغمري والشيخ محمد المغربي شيخ الجلال السيوطي. Nah, kita kembali melanjutkan daripada cerita tentang ulama-ulama sufi yang bersifat zuhud dan wara. Yang mana ulama-ulama sufi ini mereka berakhlak, akhlak bersifat zuhud dan wara. Mereka sangat berhati-hati ketika menerima pemberian. Mereka sangat berhati-hati ketika memakan sesuatu. Ini bagus kah kada kah? Halal kah kada kah? Nah, itu ulama-ulama sufi itu kayak itu. ويكتفي بها منهم. Di antara ulama sufi yang merasa cukup memakan makanan atau memakan roti nang keras tadi. Kan kita semalam membahas tentang ulama-ulama sufi yang memakan makanan roti, roti nang karas sudah. Kada, saking kada handaknya mencari keindahan dunia nih. Di antaranya siapa? Di antaranya Syekh Aminuddin Al-Ghamari. Itu jar sidin. Syekh Muhammad Al-Maghribi, Syekhul Jalal As-Suyuti, gurunya Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Bahkan kan di antara ceritanya, ودخل عليه سلطان قايتباي مرة وهو يأكل رغيفا يابسا يبله في الماء. Bahkan suatu hari pernah Raja Qaitbay, Raja Qaitbay ini salah satu raja di Mamluk Mesir. Salah satu raja yang jadi raja di kota Mesir bahari. Jadi Raja Qaitbay ini pernah berkunjung kepada Syekh Muhammad Al-Maghribi ini. Pernah berkunjung, mailangi. Pas mailangi, وهو يأكل رغيفا. Sidin lagi makan rogib. Rogib ini jar kita roti nang karas. Amun model bahasa kita ini apa yo? Apam. Kayak apam toh. Roti itu saking karasnya sudah kayak apam modelnya. Saking lawasnya tuh karas. Hah. Lagi pas raja datang, presiden berkunjung, soalnya sidin lagi makan roti nang buruk. بله في الماء. Roti nang karas tadi culuk ke banyu. Supaya mau lamah, diculuk ke banyu. Imbah melihat nang itu, ni raja melihat nah ada ulama nang kayak itu. فعرض عليه 1000 دينار. Dibari raja 1000 dinar. Nah, jar raja, duit. Nah, 1000 dinar gasan pian, Syekh Muhammad Al-Maghribi, gasan pian nukar makanan nang layak. Jangan makan nang kaya ini, kada nyaman ulun melihat nah sebagai raja, ada ulama sufi yang kalaparan kaya ini, yang makan makanan kaya ini. Apa jar Muhammad Al-Maghribi? فردها. Sidin menolak. Kada mau. Dibari duit 1000 dinar kada mau. Kenapa yo? Karena sidin zuhud tadi. Sidin wara. Sidin kada handak memakan sesuatu dari yang bukan dihasilkan dari tangan sidin seorang. Nah, ini ada ulama-ulama sufi itu ada yang mana sidin itu saking menjaganya kada mau memakan kecuali perkara nang yakin halalnya. Hanya kan kayak ini, halal tuh halal aja tapi masih sifatnya zon. Zon tuh artinya dugaan masih. Kawan memberi kita duit, nah duit 100 ribu, terimalah, terima aja. Halal kan? Halal. Selama kita menduga inya hasilnya dari nang halal. Walaupun kita kada tahu dari mana, dari mananya, tapi kita menduga inya ini halal aja pasti. Kada apa-apa. Nah, ulama sufi kada hakun. Ulama sufi ada sebahagian nang kada mau memakan nang halal hanya dengan dugaan, kada hakun. Harus yakin bujur-bujur halal. Kayapa yu supaya yakin halal? Hasil usaha saurang. Makanya bubuhan wali-wali itu banyak nang kada hakun makan dari pemberian urang. Kenapa? Karena kada tahu bahwa nang dimakan itu halal secara yakin. Nah. Makanya akhirnya nang hakun dimakan adalah hasil dari usaha saurang. Nah, itu. Nah. Wa qal la hajata li biha. Bahkan Syekh Muhammad Al-Maghrabi menjawab, aku kada perlu lawan duit 1000 dinar itu. Kada perlu aku. Wa ansyada li sultan yaqul, lalu sidin bersyair. Imbah handak dibarii tadi 1000 dinar, sidin tolak, sidin lalu bersyair. Apa jar sidin? Iqna biluqmatin wa syurbati ma'in wa lubsil khaisyi wa qul li aqlika mulukul ardi rahu baisya. Iqna, bersikap, bersifat kanaahlah, biluqmatin, dengan sesuap makanan, wa syurbati ma'in, dan seteguk air minum, wa lubsil khaisyi, dan memakai pakaian yang buruk. Nya sifat kanaah ni bukan berarti kada boleh memakai pakaian yang baik, bukan. Sifat kanaah ni kada handak menuntut berlebih-lebihan, kanaah ngarannya. Oh, ada haja aku bajuku masih bagus haja, sudah cukup. Kada handak menuntut gaya hidup tu berlebih-lebihan. Bila menuntut gaya hidup tu berlebih-lebihan, sabulan sakali harus baju hanyar. Bila kada sarik. Setengah bulan sakali harus baju hanyar. Amun kada maraju. Ini namanya serakah. Ini namanya toma. Ada aja masih nang bagus. Di rumah ada aja makanan nang nyaman. Orang memasakakan sudah. Ada aja sudah makanan. Mencari ka lain, itu namanya toma. Kanaah itu nang ada masih bagus, nang ada masih nyaman dimakan, dipakai. Nah, ini qanaah ngarannya. Nah, jar sidin, bersikaplah bersifat qanaah. Mamadahi pemimpin nih. Napa sudah nang ada di hadapan ikam makan, jangan handak mencari nang berlebih-lebihan pamimpin ai. Wah, ini mantap pada sidin. Ini papadah sidin kepada pamimpin, kepada raja ketika itu. Nah, masih berlaku, masih bisa berlaku sampai hari ini. Artinya pejabat-pejabat kita pun jangan berlebih-lebihan. Anggaran itu nah, anggaran tuh dari rakyat, ya kah? Anggaran tuh dari rakyat dibiayai. Jadi bubuhan apa, bubuhan pemerintah ini, bubuhan pejabat ini dibiayai rakyat. Rakyat nang membari itu fasilitas. Jangan berlebih-lebihan saurang. Napa nang secukupnya aja. Ini kada semantang digaji oleh negara, dibiayai oleh rakyat, lalu sakahandaknya. Nah, ini namanya apa ya? Ini namanya serakah namanya. Nah, jar sidin, jar Syekh Muhammad Al-Maghrabi, iqna biluqmatin. Iqna biluqmatin. Kanaahlah dengan sesuap makanan. Nah, wahai pejabat, bersifat qanaahlah dengan sesuap makanan. Artinya, bersifat qanaah dengan apa nang ada aja. Jangan menuntut-nuntut berlebihan. Nah, apalagi zaman wahini pejabat nih nah. Pejabat ini bukan sekadar menjadi pemimpin, tapi jadi contoh masyarakat. Bila pejabatnya aja nih lah ketuju berpoya-poya, pejabatnya nih ketuju bekoyo-koyo, iya rakyat sakit hati. Rakyat yang memilih pejabat itu, rakyat banyak nang sakit. Walaupun seorang nang jadi pejabat ini dari awalnya sudah sugih, tapi ketika sudah jadi pejabat tuh jangan jua lagi nang kaya lagi belum jadi pejabat, jangan. Karena setiap tindakan daripada pemimpin, setiap kelakuan daripada pemimpin itu adalah cerminan, menjadi penglihatan, menjadi contoh daripada masyarakat. Nah, ini. Pian bayangkan kalau nya ada apa pejabat itu, kalau inya berpoya-poya, sakit hati rakyat nang memilih inya, banyak rakyat yang miskin, yang fakir. Nah, ini nasihatnya Syekh Muhammad Al-Maghrabi ini, ini nasihatnya. Berlaku gasan di zaman sidin, berlaku sampai zaman wahini. Jadi qanaah ini bukan hanya sifat orang awam, tapi semua kalangan. Bila orang sudah jadi pejabat, walaupun dahulunya inya adalah orang nang sugih, dahulu inya orangnya berpoya-poya, bakoyo-koyo, kalau sudah jadi pejabat, buang sifat itu. Buang sifat koyo, buang sifat pamer, buang sifat berlebih-lebihan. Kenapa? Karena ikam ketika sudah jadi pejabat itu adalah sudah jadi cerminan masyarakat. Ikam ketika jadi pejabat itu sudah menjadi contohnya masyarakat, sudah menjadi pandangan masyarakat. Nah, walaupun nang ikam makan itu bukan hasil korupsi, hasil gawian ikam, tapi kada baik dicontoh masyarakat. Nah, jadi kalau sudah jadi pejabat, ini pesannya dari syair sidin, bersifat qanaah, apa adanya, jangan bekoyo-koyo. Itu. Wa qul li aqlika mulukul ardi rahu baisya. Dan katakanlah kepada akalmu, jar sidin, para penguasa, para pemimpin, para penjabat, mereka merasa nyaman dengan keindahan-keindahan. Wah. Bujurkah kadakah wahini pejabat kaya itu? Bujur. Banyak wahini pemimpin-pemimpin nang mana yang terlalu berlebih-lebihan. Ada kaya nang menyahut, "Ulun dari bahari sugih jua sudah. Ulun balum jadi pejabat, balum jadi DPR, ulun balum jadi bupati, ulun sudah sugih. Kada salahnya berarti kalau ulun tetap seperti dahulu." Oh, jangan kaya itu. Kalau sudah jadi pemimpin, kada kawa lagi sudah sifat nang bahari nitu diungkai. Kada mau lagi sifat nang bahari sebelum jadi napa-napa tu digawi. Kenapa? Karena kondisinya sudah belain. Nah, ini makanya kitab Tanbihul Mughtarrin ini mahantam sabarataan. Mahantam orang-orang nang sedang tertipu, ulama, umara, rakyat biasa, orang awam, orang alim, penceramah, siapapun kena bila membaca kitab Tanbihul Mughtarrin. Nah, makanya kitabnya luar biasa ini. Nah, itu. Jadi pesan daripada Syekh Muhammad Al-Maghrabi ini, ini. Nah, ini kepada para pejabatnya, kepada para ulamanya pang pulang. Napa pesannya ya dari kata-kata sidin ini? Nah, pesan kepada para ulamanya, jangan sampai wibawa seorang ulama ini hilang karena pejabat. Kada masalah ada ulama yang parak lawan pejabat tu, kada apa-apa, bagus lagi. Memang perlu pejabat itu dekat lawan ulama, perlu. Amun tidak, siapa nang membisiki kebaikan? Ulama jadi pejabat, salahkah? Kada jua, bagus saja jua. Nang salah itu adalah ketika ulama tadi takluk, ulama tadi runtuh wibawanya karena dunia, karena rayuan pejabat. Nah, ini wibawanya hilang. Inya pulang nang tunduk lawan pejabat. Inya pulang nang memohon-mohon lawan pejabat. Inya pulang nang memohon-mohon. Ini yang kada baik. Tapi kalau dekat, Umaranya yang datang, umaranya yang membaiki, umaranya ini segala macam, itu kada masalah tuh, bagus. Karena marwah ulama ini di atas. Marwahnya tuh di atas. Nah, jadi jangan sampai yang nama al-ulama warasatul anbiya, pewarisnya para nabi ini jatuh marwahnya di hadapan orang lain. Nah, ini jangan sampai. Tapi kalau kita melihat di sini kadada pang ya lo. Di sini alhamdulillah hebatnya napa yo. Di sini pejabat-pejabatnya yang datang kepada ulama. Oh, syukur banar kita nih. Pejabatnya yang datang kepada ulama. Nah, biasanya bila handak jadi ja jua pang. Bila handak jadi hanyar nah datang kena. Bila sudah jadi mana tetahu lagi. Kada tetahu lagi sudah bila sudah napa, bila sudah jadi. Kadang jua nang diperhatikan bahimat ni ulama nang mana, ulama nang banyak followersnya, banyak pengikutnya. Sudah ulama tuan guru, tuan guru di kampung nang halus-halus, kada baisi murid, nang muridnya kada banyak, nang kada cagar, nang kada baisi followers nih, mana diperhatikan. Bahkan banyak guru-guru kita leh, guru-guru kita tuh banyak pian nang sakit banar hidupnya. Sakit banar hidupnya. Nah, nang kaya ini guru-guru agama nang sakit-sakit ini, ini diperhatiakan. Makanya wa qul li aqlik jar sidin. Tanyai akal ikam wahai pejabat. Kata-kata sidin nih. Kata-kata Syekh Muhammad Al-Maghrabi. Tanyai akal ikam. Sakarang ulun batakun pulang, tanyai akal pian. Kalau pian dasar bujur handak hakikatnya mendekati ulama, dekati ulama nang sakit-sakit tuh. Kayapa supaya ulama-ulama, tuan guru, tuan guru, guru-guru kita itu nang penghasilannya jauh di bawah UMR, kayapa supaya layak hidupnya? Ini nang perlu diperhatikan. Amun ulama nang sudah sugih-sugih itu kada perlu berlebihan lagi pian memperhatiakan. Guru-guru kita ni nah, nang setiap hari bersepeda, bekendaraan buruk, melajari murid-murid, hidup seadanya, makan secukupnya, gasan anak bini. Ini, wahai pejabat, nang perlu pian perhatikan. Kada sedikit di Martapura sini guru-guru kita yang sakit, yang penghasilannya di bawah daripada upah minimum rakyat. Ini nang perlu diperhatikan. Jangan kadang kita ini mencari sekedar apa, sekedar mencari popularitas, mendekati ulama A supaya dapat popularitas, supaya banyak nang memilih. Nah, ikhlas lah jadinya. Hah? Kada ikhlas lagi. Kalau ikhlas dasar bujur handak gasan membantu ulama, cari nang sakitnya. Kumpulakan. Nyaman ja memonitor itu. Kiau seikung guru. Data siapa aja guru nang penghasilannya di bawah. Kumpulakan, kayapa cari solusinya. Maka itu. Nah. Nah, pas ja kalau sudah nih. Ini video ini jangan dipotong, tapi tonton dari awal sampai habis supaya paham bujur-bujur. Nang pejabatnya paham, nang pengawal-pengawal pejabatnya mengerti. Nang mana nang prioritas nang perlu dibantu, diayomi itu nang kaya apa garang. Pian, wah, kada kisah kita. Amun kita melihat tuan guru, tuan guru kita wahini banyak banar nang sidin. Ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Mudah-mudahan kita dimudahkan tarus urusan kita. Guru-guru kita rajakinya dilancarakan. Kada perlu mengharap lawan orang-orang gin. Mudahan guru kita sugih berataan. Mudahan guru kita jadi orang nang berkecukupan berataan dunia akhirat. Kita kada kawa membantu nang berlebih, nang lebih, Pak. Kita doa barang, mendoakan paguruan kita. Nah, kasihan guru-guru kita lah nang sakit-sakit. Amun guru nang sugih-sugih itu, ya tanyaman aja sudah. Amun guru-guru nang sugih satu pasal kita pikirakan dahulu. Tapi amun guru nang sakit pang, ya Allah. Pagi maajar, sore maajar, malamnya napa uyuh aja lagi. Han, ini pian pejabat-pejabat ya, dangarakan sekali lagi lah. Ini. Fahasala li sultan ibratun wa baka wa hamalal alfa dinar. Maka Sultan tadi langsung mendapat pelajaran, lalu menangis. Dibulikakan duit 1000 dinar tadi, menangis sidin. Wa hamala alfa dinar, dan sidin bawa 1000 dinar tadi. Kada jadi membari, dibulikakan. Fa aina haula'il masyayikh min masyayikhi hadzaz zaman alladzi yusafiruna min Misr awil Hijaz awil Syam ila Rum awil Iraq liyas'alu an yurattiba lahum al-sultan jawaliya au masmuhan au murattaban ma'a annahum yajidu fi baladihi ma yakfi. Fa aina haula'i, mana lagi guru-guru nang kaya ini, mana syekh-syekh nang kaya ini, mana ada lagi lah, jar sidin. Sidin menakuni, adakah lagi ulama-ulama yang bersifat wara seperti Syekh Muhammad Al-Maghrabi, adakah lagi? Min masyayikhi hadza zaman, daripada guru-guru yang ada di hidup di masa sekarang. Alladzi yusafiru min Misra, bahkan mereka yang mana mereka itu melakukan perlayaran dari Mesir, dari Mekah, dari Madinah, dari Syam, ila Rum, kepada Rum, ke Turki, tulak. Awil Iraq, ke Irak. Liyas'alu an yurattiba lahum as-sultan jawaliya. Mereka tulak ke Turki gasan apa? Meminta gaji. Meminta kepada raja jawaliya. Jawaliya ini apa yo? Jawaliya ini kita fasilitas-fasilitas gasan traveling. Au masmuhan, atau meminta jaminan hidup. Minta jaminan hidup, nah aku gaji haja pang sudah sekira nyaman. Au murattaban, atau gaji pasti. Ma'a ahadahum, padahal salah satu mereka yajidu fi baladihi ma yakfih, mereka mendapatkan di negeri mereka akan biaya yang cukup. Nah, ini jar sidin, jangan jua pulang ulama nang datang memohon-mohon, meminta-minta, jangan. Ini gugur kena marwahnya ulama. Makanya supaya jangan ulama nang mendatangi ka wadah pejabat, ni bubuhan wakil-wakil rakyat ini nah, wakil rakyat. Kan ini wakil nih, wakil siapa? Wakil rakyat. Ya kah? Salah satu rakyatnya siapa? Ya guru-guru kita. Sebagai wakil rakyat ini coba pang salurakan aspirasi ini nah. Guru-guru kita nang sakit-sakit nih kayapa sekira tanyaman jua sidin hidup. Jangan sampai sidin nang datang wadah pejabat meminta-minta, gugur marwah ulama. Mbah pang kayapa nang pejabat nang mana nih, nang wakil rakyat ini nah, ini nang seharusnya. Oh, guru di sini banyak nah. Kayapa? Di kampung nang saurang dipilih nih. Saurang dipilih di kampung A. Di kampung A nih ada tuan guru nang sakit-sakit. Kayapa nitu supaya nyaman? Amun bujur-bujur cinta lawan ulama, itu nang bujur-bujur cinta. Kada nang bujur-bujur cinta tuh kada nang bagambar wara pang. Andak di kalender. Cinta ulama. Begambar andak di kalender, pajang, itulah cinta ulama. Kada kaya itu. Cinta ulama tuh memikirakan lawan ulamanya. Kayapa sukira ulama tadi kawa nyaman maajar. Kada lagi tapikir dapur, kada lagi tapikir susu anak, kada lagi tapikir pamakan gasan anak bini. Nah, ini nyaman banar amun sudah guru nang kaya ini. Nah, makanya tadi ulun berdoa tarus, ya Allah, mudahan guru-guru kita ini diberikan rezeki yang banyak, dimurahkan rezeki yang banyak gasan sidin. Nah, maras ja pang hati kita lai. Maras rajin ulun melihat amunnya ulama-ulama nang pina banyak followersnya, bujur ja pang diperhatikan luar biasa. Bari ini, handak apa pian? Handak mobil napa pian? Handak istana apa pian? Bila tuan gurunya banyak bisi jamaah. Bila tuan gurunya baisi murid banyak. Kanapa? Harapan dipilih. Harapan dipilih. Banyak bisi murid. Sudah. Nah, ulama-ulama nang sakit. Mana tetahu? Hah? Mana tetahu? Itulah nang namanya cinta ulama. Takunakan ja pulang lawan akal pian. Takunakan ja pulang lawan hati pian. Kaitukah cinta ulama ngarannya? Wallahu a'lam lah. Wallahu a'lam kayapa. Nah, ulun sekadar menyampaikan aja. Mudah-mudahan sampai, mudah-mudahan sadar, ulun sadar, pian sadar, sabarataan sadar. Nah, itu benar ya. Wa kana al-aula bihim law urida alaihim dzalik an yarudduh. Dan yang sebaiknya kalaunya para ulama itu diberikan, yang paling utama pang lah, yang paling baik ya sih sebaiknya itu menolak. Ya, sebaiknya menolak. Tapi kalau nya maambil pang, menerima, kada masalah. Ini sekadar apa? Sekadar apa? Sekadar menjaga marwahnya aja, marwah ulama sebaiknya jar Imam Abdul Wahab Sya'rani jangan diterima kalau ada memberi. Tapi kalaunya memang perlu diterima, terima aja. Kada masalah. Hah? Jangan salah paham kita membaca kitab ini. Oh, berarti bila ada ulama nang menerima pemerintah duit, itu berarti ulamanya kada menjalankan kitab ini. Salah namanya ikam. Ikam nang salah. Wala yuzahimu jundal sultan fi malil masalih, dan janganlah mereka bersaing, janganlah mereka bersaing terhadap para tentara sultan fi malil masalih, dalam mendapatkan harta untuk berbagai kemaslahatan masyarakat. Nah, kama daraja alaihim salafus soleh, sebagaimana telah meneliti atas hal tersebut oleh para guru-guru kita, para salafun soleh. Bal lam nara ahadan min muridil masyayikh alladzi adraknahum yusafir min baladihi fi talabid dunya fadlan anil masyayikh. Wallahu a'lam. Sampai situ dulu lah. Kita insyaallah malam besok kita lanjutkan lagi sampai ila an qal bal walam nara ahadan min muridil masyayikh alladzi adraknahum yusafir min baladihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hawwil ahwalana ila ahsani hal. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina 'anna wa la tadhhab barakata ulumihim 'anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. وصحبه.